Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Арахь болу нохчий, шуьга дистхила лерина ду вай. Шу Дала массо а дика Ӏойтийла. Дала сингаттамах, юьхьӀаьржонах лардойла вай массо а. Дала дика дерг, дика кхаъ кхочушбойла шуьга массаьрга. Хьалхара декъехь вай нохчий Европера ассамблея ю йина. Хууш берш хир бу, ца хууш берш бу. Оцу ассамблейно доцца дӀахьедар, кадам сурт болуш дӀахьедар дина Австрехь селхана хиллачунна. Далла хастам бу, чӀогӀа дона холчахь дара вай оцу юкъахь дона, нохчий хиларна кхоьруш, вай цӀарах питана шорта леладойтуш гӀазкхаш долу дера. ТӀаккха и Делан къинхетам хилла вайх ца хьакхалуш и дӀадирзи. ТӀаккха и вай цу юкъа дохка гӀерташ, цхьа мотт эладитане пресса олу-кх, можа пресса олуш, цара цхьа газет ду кхузахь, вай цкъа ву аьлла нохчий, вац аьлла дӀадаьккхиний, схьадаьккхиний оцу газето, Кронен Цайтунг олуш ду иза. Цаьргара Дала мукъалахь жоп деха хьовсур ду вай. Вай журналист йолу Майнат Курбановас чӀогӀа дика дона дӀахьедар дина оцу хьокъехь. ТӀаккха и вайн массарна а новкъа а ду, уьш совцо а лерина а ду вай, законашца а, вешан йолу бакъонашца. ТӀаккха кхузахь Европехь вайна ма-хаъара бакъонаш ларъян аьтто бу, закон ду, бух бу. Оцуьнца иштта вайна тӀекхуллуш йолу харц цӀе юхатухур ю вай. И харц цӀе юха ца кхоллийта дона, царна гӀуда тоха а, царна догӀуш долу таӀзар дайта а хьовсур ду вай Дала мукъалахь. Юха и сурт вай хӀинца дара дӀахьедар аса хӀокху тӀехӀоттор ду, хӀокху къамелан. Доьшур ду аша иза, хӀокху тӀехь лаьтташ хир ду иза хӀара къамел доьшуш долуш, Дала мукъалахь. ШолгӀачу декъехь ала, арахь болу нохчашка, къаьсттина Европехь болчаьрга, тӀаккха шуьга цхьа тӀедожор, цхьа дехар ду сан. Дакъа ца лоцуш юьстахь Ӏаш болчаьрга бохуш ду вай хӀара. Цхьана хӀуманна юкъахь боцуш, цхьаьний дика-вонна арабовлуш а боцуш, цхьаьний дона тобанца а боцуш Ӏаш бу дукхах берш, кхо дакъа дичи, ши дакъа, ши дакъа дича. Иштта хӀокху юкъара хӀуманна а кхиош, кхетош бераш а доцуш, и бепигий, и сискал хилчахьана тоам бина. И доккха зулам ду вайна, юьстах латтар зулам ду. Вай элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала къематдийнахь уггаре луьра хаттам жоп доьхун дерш ма бу, шайна тӀедеана долу дика а вон, шайн махка тӀедеана долу дика а вон, шайн къоманна тӀедеана долу дика а вон. Шадерг догӀу оцу чу. Бен ца хеташ, юьстахь Ӏийна болуш болу нахе Дала уггар луьра оьгӀазе хаттар дийр ма ду аьлла. Цундела боккха кхерам бу эццахь теснарг цу хьадисо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьан бовзийтинарг. ГӀалат нис ца динарг ду аьлла вай дайша. Нисдинарг гӀалат дац. Меттах довла. Хьан чу дуьйла, хӀокху ассамблей чу дуьйла. Декъашхой хила. Стам е хӀара. Барт чӀагӀбайта вайга. Вай атта хетар дац, вай барт мел хуьлу, вай стом мел хуьлу, ассамблей вай чӀогӀа мел хуьлу. Вай бакъонаш ларъя. Вай гӀиллакх-оьздангалла лардан. Ницкъ кхачахь ишколаш хьаелла. Массо а белхаш бан Ӏалашонаш йолуш кхоьллина ю вай хӀара нохчий Европера ассамблей. ХӀокху чохь хӀора пачхьалкхера организацеш ю хӀокху чу ялийна. Диаспораш, ассоциацеш, партеш эр ду-кх вай. Европехь болчу нохчийн массо а пачхьалкхашкара уьш чу а балийна, цара кхоьллина, цара вовшахтоьхна. Иштта хӀоттийна кхеташо ю хӀара, вай маттахь аьлча, Европерчу нохчийн ассамблей. Цундела кхуьнан дакъа лаца хӀара шу кхерч бу шуна. Шу юьстах латтар догӀу муьжги санна дуй? СацӀам юьстах дара бохуш, «Моя хата с краю» цхьа лай амалла муьжги ю. И ю вайна чу йогӀуш ерг, оцунах вай лардала деза. Вай юкъара хӀуманаш бала ца хилча, юкъара хӀума массерниг ма ду. Вай берашна кхочун дерг ма ду, вай лелош дерг, вай лардеш дерг. Вай дика дахь дика кхочур ду царна. Синкхетамца а хир бу уьш, жигара а хир бу уьш Дала мукъалахь. Накъостий а кхуьур бу царах, къонахий а кхуьур бу царах. Вай баре терра. Вай масал дӀагойтуш хила дезаш ду чуьра дуьйна дӀа. Кегийрхой бу вай, алхьамдулиллахӀ, хьалакхуьуш. Дала хьаделла беркат ду вайна. Церан кхетам бу вай ларбан безаш берг. Цаьрга дешийта дезаш ду вай уггар хьалха. ХӀунда аьлча цаьргара гӀо орца оьшу даймахкана. Уггар тоьлла Ӏилма ду тахана долчу меттехь Европехь ду вай. Дешийта деза цаьрга уггар хьалхарчу барамехь. Дешаро бен кхетам хьалабоккхуш бац, хьекъал садоккхуш дац. Цундела оцу бераш дешийтарал совнах, царна аьтто бан гӀертарал совнаха, вай Ӏалашонаш яккхий ю Дала мукъалахь. Дала вай дайтинарг дийр ду вай, вай нийят гуш верг Дела ву. Цундела боху вай, я юьстах ма Ӏе. Шу юьстах Ӏийчи, шу гӀуллакхаш эшарна бен, вай массеран юкъара гӀуллакхаш эшар бен цунах тадала хӀума дац шуна. Да ца велхинчу докъах нах ца билхина баьхна вай дайша. Вай гӀуллакх ма ду хӀара. ТӀаккха догӀуна шаьш хӀумма а деш боцуш, цхьа телхина нах бу. Цхьаъ дан гӀерташ, хьалха а бевлла, шена лоьхуш хӀума а доцуш. ХӀокху къоман а, хӀокху тӀаьхьенна а са а гатдеш лелаш болчу нахана лелуьйш тӀехьаш хуьлу. Бела а боьлуш, шаьш царна лийча, шайн юьстах латтарна бакъо карайо моьттуш дуй? Шайн бала ца хиларна бехказло карайо моьттуш, шайтӀано Ӏийхина бу и нах. Цундела Ӏаддита деза, и хӀума Ӏаддита деза, цхьаъ дан гӀертачунна гӀо хила деза, накъосталла хила деза. Юкъара ма ду вай гӀуллакх. Вай юкъара гӀуллакхе хьаьжжина те вай барт хир бац, вай ницкъ хир бац, вайца ларам хир бац. ТӀаккха кхин дах ца деш, дерзадо вай гӀеххьачул. Кхеттал дӀабоху вай ца кхеташ волчуьнга. Кхеташ волчуьнга ма дийца, са а, со санна волчун хӀумма а дац. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, сама а дохийла, бартахь чӀагӀдойла вай, кхузара рицкъ чекхдевлла, Дала могуш-маьрша вай къам цӀа а дерзадойла. Марша Ӏойла шу, со Аьрсби Абубакар ву. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.